чаҕылхай күнүнэн, сырдык ыраас халлаанынан, күөх маайынан, эйэ, үлэ бырааһынньыгынан күндү биир дойдулаахтарбыт. Бастакы маай бу үлэни, эйэлээх буолууну чиэстиир бырааһынньык. Ол аата нэһилиэк үлэлээн дьоллонор дьонун эйэлээх олохторун бэлиэтиир күн. Ол иһин нэһилиэкпит салбаммыт күнүн дьүөрэлээн бу күҥҥэ бэлиэтиибит. Киһиэхэ төрөөбүт буора дойдута диэн саха норуотун суруйааччыта Семен Данилов сөпкө даҕаны уусураннаан суруйбут. Ханнык баҕарар киһиэхэ төрөөбүт дойдута күндү. Кини ото-маһа, сыта-сымара, айылҕата, Дьоно-сэргэтэ туохтааҕар да күндү, олус чугас, олус күндү. Салбаммыт биһиэнэ олус кэрэ, баай айылҕалаах. Ол гынан баран саамай нэһилиэк кэрэ киэргэлэ мааныта олохтоох дьон эһиги буолаҕыт. Эһиги үлэҕитинэн, хамнаскытынан, ситиһиигитинэн нэһилиэк сайдар, кэҥиир, чэчирии үүнэр. Эһиги, эһиги сиэннэргит, оҕолоргут бу нэһилиэк кэҥэтэллэр, хаҥаталлар, үүннэрэллэр, нэһилиэк аатын ааттаталлар. Нэһилиэк үүнэригэр сайдарыгар бу сиртэн силис тардан үүммүт төрөөбүт оҕо дьон улаатан, билиини ылан, биллэр-көстөр бас-көс дьон буоланнар күүс-көмө буолаллар. Ол курдук төрөөбүт дойду абылаҥа күүстээх, таттарыылаах. Тыа сирэ аатырбыт дьоннорунан биллэр-көстөр сураҕырар. Күнтэн күн, сылтан сыл олох түргэнник иннин хоту айанныыр. Ону кытта тэҥҥэ сайдыы барар. Эдэр дьон билиҥҥи түргэн, сайдыылаах олоҕу кытары тэҥҥэ хардыылаһан иһэллэр. Сибээс, интэриниэт сайдан, билиилэрэ киэҥ, элбэҕи ситиһэллэр, ирдэһэллэр. Хас нэһилиэк ахсын дьон бэйэтэ талан, быыбардаан талбыт бас-көс киһилэрэ норуот олоҕор кыһаллан үлэлиир-хамсыыр, суруктаах, сыралаах үлэлээх, эппиэтинэстээх. Бу үөрүүлээх күммүтүгэр дьонун-сэргэтин эҕэрдэлииригэр тылы биэрэбит нэһилиэкпит аҕа баһылыгар Сахаян Прокопьевич Аргуновка. Күндү нэһилиэгим олохтоохторо, эһигини бука барыгытын бүгүҥҥү үөрүүлээх эйэ, үлэ, маай бырааһынньыгынан уонна Салбаҥмыт нэһилиэгин күнүнэн тус бэйэм ааппыттан уонна нэһилиэкпит дьаһалтатын аатыттан бука барыгытын ититик истинник эҕэрдэлиибин. Баҕарыам этэ тус бэйэҕитигэр, тус барыгытыгар кытаанах доруобуйаны, ситиһиилээх үлэни, таһаарыылаах үөрэҕи уонна дьоллоох буолууну. Күндү Сава Петрович, Прокопья Петровна, эһигини бүгүҥҥү үөрүүлээх Күөх Маай, Ил, Эйэ, Үлэ, Дьол күнүнэн уонна биһиги нэһилиэкпит күнүнэн ититик истинник эҕэрдэлээн туран, Сава Петровичка Культура министерствотыттан за вклад в развитие народного художественного творчества Республики Саха-Якутия диэн бочуоттаах санаах хаһаайына буолбуккунан итиитин эҕэрдэлээн туран, удостоверениетын уонна Дьүөскэ иһиллэр бэлиэтин Урут уруккаттан нэһилиэккэ бастыҥ общественник курдук биллэҕэ. Уонна эйгэ сынньалаҥ киинин аатыттан махтал сурук туттарарбытын көҥүллээн Сава Петровичка уонна Хэмэй бэлэхтин. Уонна Сава Петровичка бу быйылгы 2020 сыл түмүгүнэн биһиги дьаһалта уонна бу Албан нэһилиэк аатыттан «Наставник года» диэн номинация хаһаайына Онон маннык били Прасковья Петровна, эйигин эмиэ бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күннэрдии эҕэрдэлиибин уонна Нам улууһун сайдыытыгар кылаатын иһин диэн эмиэ түөскэ иилиллэр бэлиэ хаһаайката буолбут турар. Эҕэрдэлиибин уонна бу дастабарыанньатын кытары бүгүн киирэргит көҥүллэр. Уонна буллаҕына эһиги бу нэһилиэккэ нэһилиэк били бэйэҕит чааһынай музейдааххыт, ону көҕүлээн бу үчүгэй баайдык туох оҥоро сылдьаҕыт, эдэр көлүөнэҕэ холобур буолаҕыт. Ону бу Семья хранитель традиций диэн номинация оҥорбуппут быйылгы ол хаһаайына буолбуппут Семья хранитель традиций диэн уонна эмиэ Үтүөкүнүнэн күндү Мария Романовна, эйигин бүгүҥҥү үөрүүлээх Күөх Маай бырааһынньыгынан уонна нэһилиэкпит күнүнэн эҕэрдэлээн тураммын, үөрүүлээх быһыыга-майгыга За вклад в развитие культуры Намского улуса Геннадий Михайлович Ой, спасибо! Эҕэрдэ! Намского, да? Ой, ты! Ой, махтал! Онно буллаҕына бу былырыыҥҥы быйылгы фестиваль фестивальбытыгар лучшая хореография номинация Уонна эйгэ киинин аатыттан махтал сурукпутун туттарабыт уонна сэмэй бэлэхпитин. Бүгүҥҥү үөрүүлээх Күөх Маай бырааһынньыгынан уонна бүгүҥҥү үөрүүлээх Күөх Маай бырааһынньыгынан уонна нэһилиэк күнүнэн ититик эҕэрдэлээн туран Салбан нэһилиэгэ сайдыытыгар кылаатын иһин диэн бэлиэни үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттарарбын көҥүллээн. Ура! Эйин бүгүҥҥү күөх маайынан илии эҕэрдэлиибин уонна түгэнинэн туһанан бу нэһилиэкпит күнүнэн эмиэ ититик истинник эҕэрдэлээн туран бу быйылгы Доклад в развитии Салбанского наслега наҕараада хаһаайына буолбут ититик эҕэрдэлиибин уонна үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттарарбын Махталларын. Уонна Культураҕа күүс-көмө буолар дьоммутугар талааннаах, көхтөөх, көрдөһүүбүтүн быһа гыммат бар дьоммутугар махталбыт муҥура суох. Эһиги баар буолаҥҥыт биһиги үлэбит кыайыылаах, таһаарыылаах, ситиһиилээх буолар. Куруутун үөрэ-көтө, дьоллоох сылдьын, ааһартан-хаалартан, кыраттан санааҕытын түһэримэҥ. Үлэ, эйэ бырааһынньыгынан өссө төгүл буга барыгытын эҕэрдэлиибин. Үлэлээх буолун, үлэннэн сайдын, үлэннэн аатырын. Эйэлээх буолун, эйэннэн сылдьын, эйэ дьол тосхойдун.